Mwachumuliria finally twaikire mu Abineri akuruku elder Abineri Ongubo Orangi mugako bangete ibintu biaye akamanya kogenda ono mugano mutindi tutageta kwihorokerere kurwa sore na ende nkurate binda bagaka baitonga pange family yao mapema tocha gutiga abana bagwita ne mioro to gutiga abana bakurwanira maremu to gutiga abana bakurwanira ibintu gwatigete bija kubange ibintu kore moyo mapema kero muntu manyasa akobera mwako ya Abineri igabangete ibintu biaye gakora woro lindo muntu atebeti nga kibintu biaye bikobangwa wara umuchokoro nere tutagitatu rese step by step enyimbo nera bwata ige mwamu atigerwa kego siraba nombogo bwecha oge giagra ene rukulinda bokong ege ndo kulinda bune gold ne nyimbe yo bwata ko bokejo ejo bune go sira bas egia okiarire takango na marita nga kyokurukwa na ndo totebi nguru muchukuru karenga se family yo mwaka Abineri asa marita ngoro ku liki yes ayo anda bere na Abineri Orangi igokuru kwa marita sokura abere okay story ya sokoro ngakiyare nkinge mumeranite ngakiyachagete gukweresa ngakiyanyarikanite and why you alone sokoro kuruna ndomoke na bagase nego nteinga ayiro mutinde kione okay na bagonte abana bakwimburungani lakini to besa kwimburungani gosenjo nantete ibinte ibinge kuna kurunda moke ukina ebina bitotage tutwerese mbintu kie byare kogotebia ono nyuma yombe taragachu yes amenyete nyombe ire mwino wayo na ngorogeti asabwente gutinde kwatangani nyuma yombe ende taragachu kerondo musini niga nainge class ya kane yes standard 4 nonde class 4 gabu yes ndente ti asabwente gutinde ku akangeresa nga ibinike gusiye goteba muchokoro oyo monene numumura muchokoro wo mumura oyo monene mumura monene ro koja kumutindira mutindiki oyo abaka no kiro mutindiki oyo kangeresa abune kwendere une familia itere aba inkongeresa sabantu baito bare mumura bamwe abonsi nabanjite bonsi bante nechi tukie choroche tukia yego area bete gofi tukia ya bato mutu morabuse chimbuche kira mbaka mchigwende choko bako yachengi chindabu yes akante yi ayana maarifa it's wisdom yes una nkonyoroka na sasa ndo nimeona true it was wisdom juu na bali gereti akarora mbaka itugao cha goku na baro chenga ti ndiro cha korona nene nande akanginyolia magana ali ngonte ikare lakini bona akanginyolia na brief way at what point ya chagete kukwere so gusira kwae gusira kwae December last year ko sokoro yane ko ru sobo mama na unfortunately ne era gasira okay to acha matanga kotora matanga gante igo kora matanga oche mpaka ka tokambe naye ante igo gocha oche kora ebieka tocha na onde wensi kero tuketo akachire to none kai kanise kero ya ikiranjiga kanisa toko na magena ga lingo tamatu engena tata iga tocha twara mukwani to makoirana lakini akante tocha na tato bino ocha ayebieka yes kasaba tate gari ngacha tokaikala iga lakini tindo chirende at the point tindo chi essence and angereti yes until lilito teteka soka tuachite na cousin yane toacha akamotei yenda ngorre gosega ne pakiri para gali buya abume tuacha gosoka yes akamotei genda ngorre gosega ne pakiri para gali buya togaswa nere room room yaye okay no twakagambeire nere togaswa baba na meteka twasoiro rota igocha babera gatiga rero tokagenda gari akanga etai tainera ngete agante igocha koirana nimbate scholarship ya cooperative okay agante igocha koende cooperative ndobate internship gitu mo chuma korega siga
abana barimo kubasposa na kubari muri university akante kocha kwenda gari by the ishati yembete ne ya cooperative Yes, cooperative bank. akante kocha kwenda gasi nero guikomera kabisa iga bate baino mu bisa Abandu jina bakubundise teke gusie kenoke. kegusi Weto gwekomera gide gusie ke imesana. Bona. ande nero guikomera kabisa iga Yes. yare taria vineri Bona. yeterio rokira vineri ndi yete ovyo ni taria abantu babate obongo ande SM na baya renge ya muhimu akanginyori akante graduation kiago nabona bateti ngo chande lakini ngo goteinde abune katore room ya yemi togasoka akanga manoti atari make Enibo. Eri ekengerete arabuyenga. Yaye. Bona. kanga manoti atari make Yes. togasoka nere iga ante ichibese icho kazi ni yago mwacha nere umugorere kende ichichinde ni chiago chutumie skulu togasoka iga togaika iskoga iga akante itote twakwebicha nebicha iringo gote inda sogocha kunyebeka tana konte yari twakwebicha bicha teyo to akire nche nere na magokoro bicha teyo to akire tori batatu akante itote twakwebicha iskoga iga lakini akate ona akate magokoro gen aenda isoke baba chikomelia lakini baba nera kate batigawa naenda isoke sinja baroche nganye bicha to gwaku tingo kubicha kinde iga baba nanjute korokana bya sebicha unachite go isoka iga kaze ni aene era ndaka mate genda ngorre osegali elimbiero somo sa mugasonye sambire konyoiranire andaka genda ono kotore isko gali kante mbrano inyoreta sana gotebeti kante inyoreta akante ninyori ngongai litangani ngai na goteti asante litangani ni gali setup ile bekire gali Okay. Nyombe yale. Nyombe nero yarenge yae. Okay. Mwino gai no anteti. Ona kante mbrana change tina ndenga gote ya sogo cha kontindeka. Amate iye. Kante inonyorete. Ngai. Ngamusiemera kante indocho inonyorete. Okamusieme. Mate nike gusiega como sana. Como siemero mate no kumoro kige. Kante no gabu. Yes. Akamana gutuma kazi ni yano kwa kumarita. Kamate igenda ngonde tere nyimbe eliane. Twakiru nere bicha. Nyimbe kwenye tinanyaro. Nyimbe nengeni. Wonte yanda chaki story. Andi ni nyokora dira tumeka twere sango. Ninyi wonte yanda chaki one story nyimbe. Ono ga no maganale. Nyimbe ye ateti omwana oye mokogoti. Yes. Mumura. Abakogoti babere twins. But sa the boy. Akate yo mumura. Ndetere nyimbo isabari nerongo enda. Inga kiki yani. Very soon. Iyo December. Okay. Kamate isabari nerongo enda. Ndete nyimbo. Nande nyimbe itoganya kerogo cha usingichongo cha renge. So this year around February there. Go cha renge. Akamate ito chane to kanyanga kerogo cha gochoma yo chanero. Nyimbe kere ne pass isabari nerongo enda. Obo wono era kabgane no bakorende. Kamu akaenda akachinyimbe chebicha kamate ya stari nyimbo ntete chimbe chekachinde ordinary akamate ya tari echo dire nyimbo eliyo motorio mokongu the hardwoods. Yes. Akaligia akanyora akopala kuna akamutomere bicha chinjiri chaba masai. Yes. Kanyirigi ibona nje kwangera masasini salo wanya kuni akanyirigi akamate intete ntambe akamoletere nyimbo ntambe kabisa kamwekera bune parcel sokala kante ye nyimbe nanyiru siti nyangoso soko nante tie story ye yubuna nyimbe yechete. Okay. Akamate ye nanyiru siti nyangoso mbakoro ndomete bune parcel nande nero mete rigoli ye nyimbe abe mwitete chwa staringe ichinero bye komete. Okay. Aka ndigeria maiso ime ante ikona kondigeria maiso ime ante ngatingo chitoe twarra na maiso ante maiso itana kumirana ndeta maiso itomirana amurigereri for like 30 seconds iga kama na konta ino maremure
ante bono buno koende skuru ga kona koende skuru ngo echibesa ero koenda ngamate ya ante gento ngio na gotigire gawe ante una gwachire igo gokoirana ntokonyorana bono nakinata kera twakwibicha yo mwerio ntokonyorana kana kira sini ni agante aya na yense yense nabo igere umuntu ngo iborware ninga kia ngo yokwenda ngo endere lakini li swali nakio kogenda lazima ende kuibangete anje narorire tindi kwenda abruptly umetekera kwenda abruptly ge watiga abantu ante inche ngogenda taringati aye kwamanyire abubande mbali baremu lakini tarabateberi ante yebintu nebinge nagoteiri buna gwakirire gochaiga ande no kirete ngwana gukwana the same way yokirete ni yokire ditugocha kobatei nekera bamuraba minto bonsi baro anje taba muraba mawasana na bonsi pekera ba umutuna we bare bonsi wait ante yogocha kobatei kera bare bonsi nga tinchieti abruptly naibangete and through you they will know nga naibangete tuigo alafu akangate yenyimbe kingogenda agotigeire nanyi sabete chake sabari yana ne nayo chako bugima bwao mugakora nayo nyimbe yakanyereta akatonga akabwase abwente gutinde agukonya magokota akora agatonga iga ante inoga iga iyi nyimbe nera atumegete nere yatumegete ndakante ande gabwase natonga iga kende ngewa lira berindi anyoka timoche enji noga iga anongo chakora ante bino rigereti chinyombe chika chionsi emerangi yiga umuntu abwene ekegusege gote abenta tinde koko umugaka utinde koko koli kwenyomba na mukayo koko kobe kwenyomba ante chinyombe chionsi njigo korekaninga na kinagote yiga no murango rigeti gochiga iga chinyombe chionsi chigeti gochi eora mate getuno kegetirimbo getiga ante nandu chigeti gochi eora mate koko kolio na kuoko iga kwenyombe ande kega no gocha kontinde kanda katonga ya kabire tukama kwira na gochigari kaze ni ane konyochire akarangeri marita gacha baba konyo isokire tugakwibcha chibicha kwanza tole go to NCP mpaka kaze ni ane alafu kama ya kontintete kaze ni yago igo mwacha ne the reason acha nero go twake ibicha akamwe marita kamwe simi agatwake ibicha yo mwerio igo tole inche na baba anche kinde gati ante yibiche yu meda se ocha kubiko kwenye tonde ile rengo endari ante iko kwa mayira se uche ocha kubiko ase geology yae ante yibiche itemo chororo chibicha nje bachinyige yigere temo cha na bambegete gati magokora koboko koiga koboko kobe sokolo naro koboko kori no nde gati ande uche yekero korigereri sokoro tambo titikoboko ende kio bantu bange kero metaka yibiche gatokorra the true picture but asichibiche chicho spinning goraki sokoro tambo titikoboko but babere na bambo itokoboko iga bashikobata ngaje ba sokoro koboko aka agante ya kanje na chi na tabiti sababu tante sababu isabu mgeta nante te kintali digante kare iga nyuma iga nante indi ndoto engene era kante jomete no morisi we kanisa yeki adventista ande ama obogima bwane bonsi na tumikire nyasaye nje nto yoga ngo saba nyasaye kerongo rwenseye tindigera bana bande musigo no musigo oyo nechibiri chanya gitari into bune ndete tu yani ngende tu ntabwati deni yonde onda tabwati deni yani and it's true
aigete nyagitari anteti gawika nyagitari yani kiokonde skuru gingo igochire nyagitari ng'ake simu yani umwakerere mwakere simu itikeri mara wa tatakante sokoro yago igure bobe nyagitari bono this year the night now he was going before the day he went ngakire simu ngataigu weru nyagitari lakini situation ya etheri kugiria rengeli it was on Saturday yarete no 22nd of January no February okay March tole bono February yes 22nd of February ngakire simu ngataigu omzo igure bobe weru nyagitari but it's nothing serious about it tu no maintain akirudi stable then ataachiliwa aende nyumbani but njenga nyorante etina ki ingwe igu chile nyagitari mwakere simu kuna kitu atataka asikie kana kumbuka nikapiga simu but alikuwa amelala tataka nte saa hiyo lalile lakini kibambi unakoboka gukwana morene kemambi akaboka one intato kwantei amoteti ngakere akana kire mageto ngakere mageto ngongwane ne akamotei sai tara boka nguchine na boka late yake kero uko ndike mambi tini wanje digital atari nganje digital nganje tesemi nere kogera nalala late uko study butuko ona mambiye kwa okay computer science wetaka butuko I know kero bongo buturiye yes ono kwa tina bokaro ekene akali quest yaro manyene tukwane nere lakini akamate iko kala nywe chae buna koboka iga ngukwana mole nere ono nchekero ngoboka esimia nturete cousin ya no koro ku Devi wa akangakira kante umze ngote digumze na ari nyagitari ngate ye akante yochie then ona ngenje vieka tete yani sikushtuka juu alikuwa shani prepare sikushtuka but now kere ngonte yamanga yo mete na ngoranga serious monare until wanonte igunga ekeno chie na kila kitu imeenda venye alikuwa ananiambia ndo sasa nikajua mzee alikuwa amejipanga kuruga bunga mayabono it's my task kuna vitu mingi sana alikuwa ameniambia but zingine aliniambia nisiwahi sema it's between me and him the leadership skills alinishare na mimi kila kitu aliniambia it's between me and him but alikuwa amejipanga and he knew that he was going alikuwa anajua vizuri sitarudi holiday itafika jo niuliza holiday ino ndi wane ochaka amate yelo holiday ya kale Mei ama osinja sai January to kora matem ande mo kora matem noche amate ni wiki emera mbere asara gocha ande ngina ne sinja naka wiki kama uko katokwe ande sawa basi ono na utoko naye sai afa kanieleza hiyo vitu antire nyimbe aka make sure ninyi reta sante etia singoja kumutindeka kile gento mna yocha koba ante ino moyegoe obo motwereru ante yandi muibange abantu ngocha bale na kiatagete ogotinde kukwaya kororekane during that day alisema ai ngomo umete sokoro asa abantu baibana utsete kenyoro gaiga during December November sokota bwate mangana mange mucha ukona mangana mange okora tu imukire ngoro chire yani akwa anataka mambo mingi akwa anataka kujidefine in any way tatito ukona monto bobe na ndege ntante eti ase kwende familia ere tan kurumonoe tana koragereri monto nande
abana baye babenye no bwamo nabateti bonsi mpaka mete sokola cheta taraba rokikero monta bori mubwaye lakini nje nanteti naki maisa yangai mutei gate mo inogari wadato minongai mutei gate mo inogari namwa bakora ante dimete agante ingati gaiga ante una isaya mo inogari abako gokoi norangi mo inogari abere mo inogari bakora no ale gati yao lakini the reason ante eti nje na achire lakini ndeto obwamo. That's why ntarabaga abana bane motei ngaye bwo ngari bwo nyigari don't split the compound wantatigo nala gante under your watch the compound should not be splitted kero monta amanya boundaries chaya lakini babe karo lakini ndo hiyo okay don't split the compound, live with unity nagante so far kwa maina abantu baino na bange bale bede na meta abantu abange sana na mudana ngonte yoyomo ande ante tinere bieka mora rane nere kule Nairobi and it's true anaitwa Onyonga Daniel alikuja ante before anyone else akoroda you will see you aliniona anga kirite twisimia kantenga yu autainonde ga nyomba miraculous mpaka mbete sokoro mpaka mbeti nere but venye tu aliniambia moche mume neno Onyonga before ukuje wao ayo kainyora ngainyora okay tukanyora nere but hiyo time sasa tunakutana na yeye sasa ndio nakumbuka sokoro alikuwa ameniambia tutakutana na yeye tukomea nere ante your father is my great friend njera murieti mbake gajaye ante na sokoro yago he was my greatest advisor nere gonte every moves I make in life everything antira kalanchi gabu aka make sure nimekula na aka proceed kwenda kwake na alikuwa ananipigianga simu briefly muna tuguchi gukora ntage toto painterie picture yani muna atebeta matanga ya kororekana mato muntu nabagoteba maybe moro sindagera maybe gose mokora gento gete na gotebetie program ya matanga yebune ko kororekana atebete matanga like he should not be mourned bantu mbalera onye mbara people should celebrate him not mourning hiyo ndio ilikuwa the idea yake ndio alisema matangae abantu baragere abantu mbache bacha abange aro abantu eti abantu mbache bacha abange and through that abana ba embarorenga tarabatiga amewacha na watu wengi asirika kabate bekerenga 80 years 86 wow that is great. He was born in 1939 but hapa hivi kuna type era 1942 1939 any other information you feeling akango chaba documented to atigire before tutaragenda sabantu bande or any information I feel to be documented from my part riento na nilikula sokoro yes ni kunyamaza silence alinifunza kunyamaza and not judging vile watu wengine wana judge don't be usikwe wa haraka kuongea nyamaza kwanza digest and then give your judgment later because kurunweme gagabu na bomo mochache lakini mwishowe he was the unifying factor kila mtu atatafuta njia atafika kwa babake kila mtu atatafuta njia afika kwa sokoro yake ndiye elewane na huyu mwingine he was the unifying factor na mara mingi ukiangalia yeye hakuwa anaongea alikuwa ananyamaza na aliniambia nimekufunza kunyamaza for one reason mdomo iko na mambo mingi don't speak a lot na from my own perspective kitu nimelearn ni wisdom uhitaji kuambia mtu you are wise itajionyesha juu nilikuja hapa
baiwa bangira bakoreranga na kia bile gwatutiga bile ina kwagenda ngo ibangete, but from my part mimi naona alikuwa amejipanga kila kitu, because hakuna kitu yenye aliniambia na sijaona ikifanyika. Very many things aliniambia I'll be the unifying factor, and indeed and the unifying factor. Thank you. Enyimbe yibo no yiga tata. Make sure nga muntu nabaraga niko yibo manyita. Ayo bungo somole bibiri kabisa. To read the Bible lazima ni misingi ya kanisa ndio nililelewa. Na kitu kingine tena aliniambia etukiane. I should never ntambe. Isijilock. Toros dreadlocks. Gose komina. Yanteweti I will disown you. So ni kunyoa. Yani tari Jordan pira kini at least have decent. Decent. Okay. Thank you. So Mwaigure. Tata naye watemire gukira bwana. Yani ukirete pike mumuka. Pi. Nje paka ngwana wala. Njo mundu okondo mabwango. But umejaribu kunyamaza. Anyway, I want to your father ngayari. Neroyo. Oh, please come. Biore. Mbaya mano. Tato mwabo mungwano. Je tato mwabo. Yes. Iko tana ko tebi nyomba ngoma yeteli na agenda sokoro na antebi gento get. Tanya ko tebi. Ya. Ado tana baga manera mangana baga de rumu ya Maria Sakura. Baga manera for a long time. But he has never told me nangi tungi ko manera. Na mwaringe na tato mino, what happened? Lita no lirio eria murangiriti. Na baga tesi mya kotena December. Tukakota matanga za soko ya nena asili tatu ngoma my wife. Yes. Walibajita matanga yu. One was preparing yagende. Then akakirisi mya kotena ndai tutire. Ito jata tato mino. Uchaye bieka. Tenia kantena soko na bate vile iko ngamwi gari. Na mate ku drive. I gave my car. Elagatira. Ona mataka kile soko ya ngine kia gote ibono ngia kurangiria tento naye. Si alikuwa anapiga kweli sikuwa naenda shuleni. Hiyo tu. Hakuniambia chenye nimwambia tena kwenda ndani. Ona jitenje maiti paka mnaje timuisonde. Na naye tukulifeel what he was told and what he was telling me before. Because don't tell anybody. No enyo ko to kama tevi ndikana ko tevi. It's between me and you. And abakorego baka ito tevi klasiri na mutete mtu yospi. Yeah, inuguna abamura. Yes. Na yo mumura manene. Yes. Did your father ever tell you anything about family properties and yani kukubanganga uno mumura manene? Have you ever had any discussion with him? Na tiri manga mabuli ya nyombe ya gachiru. Ngabona bono umse na wana mubuli kama tunjina kwenda ichire. Kabona kuka itira kubeke kuchi. Ni mubuli tiaro. Tukasa nere sekali ya sekwende gari. Akaseka. Aganda ina gendo buli omwana. Na manyete. Then I came with that night ngaboli nguna ya bono. Soko ya nyakoti ya gutugutu. Amate na ngorogeti. Akitari wa denga. Ngakira iko. Yebo. Ngabona aganda na ngorogeti jona ngorogeti ende. Njaka bono sasa. Ngorogeti is okay. Era tukumanya. Atana andati magandana ebinde binge umwana na chako te ne romanyiti bale dabate tinjina nje bintu bya binge umwana amate mate tikirege ndo ne atakuja kukuambia ndinde nana je kwa gine na maana ata tikirege ndo bali tante tikende yosi ko ya kwenda ndio nje unity mo bwana mo beno molembe only that ate mangana mange umwana na chako te ne ngote ndu bya ne bios dabante betiko. What do you learn cross mugana ko makomi? Na rani a lot. Rani a lot was tata. Because number one, he faced death courageously. He knew he was going, and he prepared himself, and he died courageously. Because I remember I came here on a Friday. Matanga na kinyoroga ika. Then I came, ngaika. Kaona ika ngachikumuligia. Mama wala matanga ile ngachikumuligi nganyata hiyo ngatana nakita ko kumisha matanga na matanga ali nganyomba no mwana mumurumwa wosirete kaseni ya mocho koroi onya kumisha matanga ikabire adikwa bodi ne usaka ikaya utimwa kile simu ngaru matanga dio kandi kwa chakile ngasoka ngora ngasiriki ngacha kiona changanya no ale nyomba ikarasiti aho kana kiumsera kiota cha matanga hiyo
Kagantebi na ya na igwete bobe nyuta ni siorori ero mutuone kwa gara ngosa gochia somo gaso nkoiguna ngumutaka gwakira ise na ndi chinguru chiangerera wona wondeiga ndi yachagete nguru mwiso ndega gocha kwala kwante ninje kwenya kitali atayati kana tegera rero kimamina bakana kingenderete igo na ngo techo ngenya kitali tukamanera mpaka saa moja chia maroko tena igo ndingumeta mugonga then ngawata ngakatwanga na my wife then ngawata ngakenda mugonga matabana tia ngende maambi ngoreki ndakuja kuchukua hospitali my brother nara ro kumbwate kwa isa mete Canada nende ndika musubi na kibona ndika nakikwa kule kangu mwenye kitali rero mataya antwaga manere ndampigia simu asupini kibata na ndera ifu ndamchukua hospitali maambi takuna moja ngake simu ngamwakira ngatana kikwaboka ngatayana bonye wete siro still terasira ngatayana terasira na zokile immediately tikanje nguri nyakitali ngakira my brother yusimi Isaya mataya ya musina bai wete kwende no whatever in fact kwende change the yopi tenya kantera bono soka immediately munne mwenyakitali akainije sina omme kiswa mwachire na your wife to ndai bieka mogenda babere atangi bono mwakadiri yonesa bato tikande kanisa uzungu mura ndarwa rwa zibeze mwene isi your father ode my brother ndana omme kiswa mwachire na your wife mwenda babere mwenyakitali mwesi mataya ise ngendo kirigere ise nesiro yabwate siniko na mwira ruwa kuna nengina ne ata mwagenda babere ataka ni sisi ngate my wife na I want to see to prepato to ane tuwesika nena kizi toka acha bato kaikaga tukanyora na toko kuru para mwe kiriro ligari tukanyora mama kale para yes ataka na kile kwasa kama kujeke ngayugochi na ndeka nsangoji iso nzeli yande bina angetais tena tais yejo ndo ndure kanisa nisa takeye ayagenda umulango jako urangi njira kuja kunganya urangi bono ninja urangi is on the way coming angenya kitali agenda ngene kanzo ndure ekwendejo urangi jara ngenya kitali teninga take ote biko na bande biko na achire to mama kale para yote na yote kangende kanisa ngenda no wale ka no na mutira kasi kiru gagu kena muri nya kitali anseli lakini mugako yona tai wetuya iso na ruwarite ndo jene style yale tai wetuya na bande na ngende kanisa murure tais first tukacha tukajana my wife tukaja moyo naro mugona ne konyo kimwe gonero konyo magirisi mutana bai wete akacha nere ajabona moyo no waleka nango swaika moyo ngantena kakinje no boire wono moyo ngantena nje no boire sokuru ka kitari buya ata tunu mwana kure ata wono ngante na ke wono ayo oyo karase kwende gaika njoko boya mutana we kwacha mcheso mute musibiri bikote bikamba akacha moyo uya akacha wono mojo koro yirende akamusibiri kwende kama tana no wate no wate kibanda kione vintu vyose vya nyakitali hata nje vitu yanakutana bila nombe tumuko kaika teni tukasaba tukasoka itokosoka bakatamba bakaika kaika akabwate nyimbo abwate ngao akanyatonga iseiga atana ningire buri etari yeyo mumuro yabwata etakuretie jero akuguza hii anda kapata na ndeyende anda kanyeveka izina ningiye mujukula matana kwate ndio si yendo jimbuye mujukula yakore kwenda akanyimana twate toke nero ya bekile ka asase masomo rangu kwata tana yimbuye na bana baso kabaika kaika ngatenga bawte na bana my wife na mujukula na kaya kama nenda kugocha ngitigamnya nyagonjore gari nyibeke para ka gocha koreki aje to soim njibona kamnya kangaya kwenda kuja baba ngoja ngona nganda baka para ali ngonjore gari ngenda para bana banda ali twa nkomo paka jana kana okiriga na nyunje na nyibe na nyiri uchimate paka bona kibatara ikai bona kamya ngasio mina kaibali nganya bona gocha gutira ngora bona ngikiaba nangese jito te uchipara chinguru chana cha mwera pi oye yani wa pakonjo kolire gocha mate na ndo gocha ka umenya kukumba kwenu mutuko jise kumenya kogeini tumenya cha gutira kulekana mwaka na boko iguga hata nabona ngo wekero mugaso ngakire nabongo iguga batu katabona batira mwana ngora baika para ngomeke gari mugusio ngomeke belt magwe kasa maika mugwa katana bono nje inugenda nje watu yange ndora bana izukinya kitaki boku mwana ndio nyanya tukumuira lakini tukifika Kisii nitakomea nisipatana tunampeleka basi ngakiro kwa tana basi genda bono ngokira nazo 5 minutes kuna kulala kujialika nganyoro kongwera gocha gocha Marekani iko fono nga panic ningi mero raka maiwa kamusia kamubeka mutuko nganyano akakupi bona maiwa bya mungu atanya kamkwata ika maiwa bakamyaza kairumu rangu mugango akarangiria umwe baturigire taraenda baturigire toko genda tata no epara mwana imyaka gocha irana soko yawe igure bo
yani nando muigo kumya kugocha toka mulinga ono tora bantu batu bano muigo na my wife na inji toka mulinga nge 2 to 3 minutes akwete pieret ano kakita ono katanda ataka kwa kule gari kwa lengo kwa kule gari yani ngapani kisana akayo watu wanakuna ka ngikiaba nero kwa boringi kiaba ngikiaba mata kwa watu kosile sana kwa vile bobe kwa yani kwa kule watu wakati wakoze watu wapani kile gari mana ngigwa atima tena ngikiambera lakini bwana mpuyande niwete mpuyande bwana tonde nyakitali akabata amatena ngine maka mwigwa kamwa macha ya kanywa atatoka nenya kitali ndio mbira kabisa ngana bakona hata tatu genda ono mwigwa tata yikuri na bono no simi ano atite nyomba atite kuimukira ina tata batano nesi pota pubeta kogenda ono mwigwa kanine galime na mago tukagenda bono twese tukagenda tukamira uri bugeta go biyo linjira gari tukamurangira mangina magenari akuru kuganda tukatanya nyakitali tugocha mwako na igwete tukamunie gari atananya kuja kunali kuja tonda naino akanie gari maiga tukamuriba kamugonga tonda nere tukamunga linde oya gaika yeikaiga manda makogora ego watermelon atatanya kulinda gira kama ngule mele zanali akalinga watermelon ibu ya kabisa paka kanyekora tukagenda batu yuka tuzo matana ya tuatale yedere ku Chiloni hospital wataningi yire twana kia kuruwali tento kanda bakororo twaiko giteto badi tukanyora doctor manyene tutakomenda ero manyene Chiloni hospital tukamanyora akamate atana mata tukamokola test kila mwezi sabona atana como test all test zitakero kwa tested manyana nkiriria au sawa from akatulikiri test nyingi tukanda gari tukakana chibesa shenga 21000 watanichi nana wakana cash because shy wakana kwa vile ni patient then I called my brother we kumbati kwa Isaiah he sent the money to hospital then I paid akakuja kwenda hospital lakini bona tukamwona kile test kwa jana ngange 9 test akoreretu paka saa 10:30 nali test yomo liko cha soka ile nje cha kwa 4 hours for 1.5 hours kuna na kinyale kwa test yale kugenda bona saa 11 nalitoka Swahili asomanya kitaka tana bona mwaka na mo test kile gendo na nyole muso te pasi ale buye pate esi na nyole ni vile chiuka chest x-ray kiomo kile kubaga iga ekatoa maka lemona neta kumuiba ekeuno lakini ngeri kiso serious kila kosi na alam bona kinza na nyole kibate problem igana maka isi chike kuna yengoro na nyole na the left ventricle ego pump slowly ego pump manyinga neta keire bona baka mwadimiti akoreki agende ward ina koreki na mugili for 2 to 3 days na mu stabilize then after that mwamale wacho koreki ajikotumia raka then tukakore kwenda ka tukamwadimiti agende ward akati abana bana my sisters kwenye baachire na my wife no alenga na my ndo na lengo royo mu akataona bono asija ikeire tukore kwende ekatu ikeire tukore kwende to tukore kwende to tokole kwenda to gena na inuka gena ka mwezi pi muri ndabana tetu no rangi yone ngatikara ngabanga bande stage ngabalinie gari ngakora personal effects tukataba ward tukamanero botuko we talked so many things ono nile I was very stupid na made na jana ngubulana tatizo na apa kan Ivan lakini no anonya ko kan Ivan ewa mata bagani ba bara bia ina bande mata bara bia bona na ko ngena nani yana ko ngena igo manu was going mata bagani ba bona na bange muri na moko bwatrana na moko ngena Ivan yana matina he was preparing me wakole kwida aliongea na mimi vitu vingi sana tena ayo abantu nunya kwa mbele abantu betaine mata ya tonya kwa betaine abantu batoke baba naliwanya kukambirika afeta kile anga mimi ndivyo sana bona ayo kumuita beri utari go imagine no moto tonya kuona nere mbona unya kuona kusoi wote mzee was preparing me he was going tenya baka kimambi kuya kabisa bona bakioni Sunday amacha gacha ya wa muwota nganya veka ngamusimi ngamujeje chianga then ye jaye gacha breakfast ngamusafu numugatiyo ngamusafu then ngakira mamesi no yana mugakambu ya bokire no jembu ya tuagambira nere pone ndo wenda kora ebintu kora tambi ingoma de paso de fizera konta tata obeke binte ABCD pagi amanga tana yana tambeke pagi me elungoni wa ngoro siga na koleki na achire ndo kona mama iga amanga tana ngine kuchisiko ngamusoki ngamule kuchisiko akaika shotiko Lubiga ko tarabika. Bana na izo ne tana dokana ne ndikizi ga wote zirori ndikizi karabu anyo mo tara da kaisa imi but you walked around aka dia go chaiga akiri katikati ye kudo ajo so word aka tana rosi
chinguru chiangereire nasi no kuyana teninga mubwato kubona na mubwato tabona kamuhold tokacha nene ngora baki ward ngamwali getanda ina mwali getanda nganya ronjo kiruri kuchumuino bona ka face okocho bako kulimoino akamenya tena yenda sabanya tari bate na naigo teninga rush bona kuteketa na kamwisi kamenya kuchumuino tabona ese nasi ngidesi kanenge jumba tena mwako yoguru kunchumorore bona nazo kirike siri genda ngidesi next tiga ntrata nasi kende nganje mungu ndo ayo mburu binyaka kucha bolo ritu mulede ward ngari tole ngoma ward yado ritu mugakoye mburu binyaka kucha mugako yogure ane kaina la back ngondra mnekita ligende metane lo kombwati ane kani nganyola totally change yakue yana mono enkole kumurwo ni waka mono mukoze ko iwono chile down muna ya beta para gari kengu gwata bana bwana ngamu kimutu ngabeka ko bako yona atangi kiao ata ngei mono yani yale bacho kwa machine bako beka machine ya pressure machine ya kumeka bako machine ngai unabona ko akoingera gocho omutu kuingera gocho asende heavy anayo mwako yesigoing tenika mwata maiso na makora iga kai unagutimuka on my hands and that's how I went. That's how you rested. That's how I rested. Very peaceful. Very peaceful. Yeah. Wow. Muntu naro tagete go tata ko ari baga abantu mbara bange family members. You know these are documentation in the can hoke go tigara ni akayonse baka yesairana. So family members imbaro bategete ko kwana either gori atatu mwabo bachukuru mbaro ndo ratege kwana gori asokoro yae as we finish to wind up tumanye gukora. Mwanchu murigereria tutara abantu bande be family iganto bwate mungina bwa Bineri. Yes, the wife. Lochenga are very strong. Biore baba. Nekikurwa marieta. Askamura. Mugaka nago tebeti mangana nda ya gukwanwa iga. Anje tante tingani burupete kujigusira. Atigarende egenta ari konya kugamba ni uro yobwanja ni ngabante kerumuramo mu gutwara chitobo kitari kohera. Wani jingira ne kabwaita y'umuntu akogamba nandi umuntu kakogoseire ingana ririndi gukubwatirira ayo gukira lakini ne mangana aro bari kugamba n'umuco kuru na bari kugamba baenda burire bagamba twaseka n'umuco kuru wana jingo ja konyorege kone ekero umuco kuru ngana maite bakasa gutugutu ntamanyeti je tante bedikene nga yawo gutugutu gosenga kie bangete kerna cheta matanga gite ye kasini yane yasirite akante bwo kwenda nyango sari booking office ondetere nyimbo ya hanero bakora gutumukuru na iru ngojigo iko nganyiburi yo asari gutika ngomoja ngau ntangi nyimbo yo mukaka yari kuru na iru ngago atanga kai nyimbo yo mukaka tumete bigibigi kairaka ngacharinde bakakanga kama kabori umugaka inyimbo kwatuma bakora kwa mugasari tukuria na ndoreta mumurana ari nkaiga seitu yo tusinyaine umurisi uri gukira cyombe kwirende bu sigisi kabondo jino cyo ire Thomas esabari kera basigisi na banje tugutumia kinyimbe kabire hande yaya inyimbo ne yane ngutarira basirinde ngamatayigo mbuyarinde kwagasa iga ngai asinyine jenga mutiga nje bana muna tonere egento gyuka gukwana obwanchani nanda agacha ikagatiga tiga katugo sabu mutanzania getoranditi akamata no murandi yo randiri buya tubata agacha kuruga kurukumata kari kwene gutubika nditi umongino yo murandi yo randiri buya inganeria kwano kwabera nganeri kongu amaene neri kongu umuntu nabora gosera umuntu lakini turi kujugwe kanya kwaira nase kwaje gusaba amabira uyo arandi buyelinga no kwabira nariragera obo bwamate na Nyasaye narito tabwati umuntu gakogosera natagosera abirana munateba umauji kuri tais ni sataka tibwene atiyo kuri tais ni sataka ubwato boge chume yao uyu mutanzania getoranditi wana na watu arenge nere gigendo gyokarendete tata gete bana bayo bagambi kende igoro ya nyarebe nariga nanda igu umuntu guseiga ngo gamba nyarebe ntu agosaine aitatagiti igago teba nginche bana bane ntagite batu arubwanche nanda aragotebia bana bae nginche umuntu nangosera takogosereti
nanda maya gobatenga inche muna nagotire gatimbwati staff ngobeka bana bane bitina nga mokore nyarebe mokorega ekere kina kiange tagata ng'omung'ina ring'ana rikorwa staff kogambia abana bane bitina rentageti omonto onye twagosana nere ninche bioka omonyene twagosana aragoteba egento ntagete nsimeke ase abana bane na obwanchani ase nabo are gwakera omwana oyo omumbu bagamba nero magomotebia ng'a Isaya oyo ore abanto rende mbarare korotota amotebia ng'a Isaya one oyo oragania obokonyi korwa ase ore igo okorwa ekiagera okoboko gokorwa gosesenirie na oyo oragania kende gionsi gakwamwa naende tonya goteba ng'aki ng'a naete nyarebe gento gete igo nonya otamoete nonya inche igo omonto ache moture ritoke korwa mogondo aigwa ng'a nakwanire ng'a natwere nyarebe ritoke agontebia ng'a omong'ina nonya otamoa ritoke eri egento ekero kwaire omonto igo okomoa kirosabi naende kweba okwo nakwo okorwa okuya bono ase ime yaye nabwate obokristo nabo are koboka saa 9 ya botuko nture omong'ina tosabe twasaba buna bono eria agocha goteba ng'a nyagetari agochi nabo ararigetie gotiga ng'a agende Jumapili tagenda esabato ng'ina agantebia bono omong'ina abamura bago nchoire gatiba nkogenda nande nyagetari naende buna nkogenda nyagetari aye okoimoka bono saa 3 ogende chibesa ntwariete chia ekagwa nkwariete echia echae ninche nkaroberete echia ekagwa bono besa echi ntokoba nachio wiki ngima tochibwate orang'e agochang'ire nyagetari aye oirete aisia ekanisa na echisadaka asi rende ngaikaransa nganywa omwana ache mbasabere tosoke akankasa agantebia genda ekanisa aye genda ekanisa bobi buna nagotebia ngosioka para rinde tokaumerana na omwana ogocha komoira nyagetari bono inche namaete ng'a ebinto aranya gokwana ng'a ngokwa naende tantebeti kende gionsi ng'aki gose ninye yareganeti inche rende naende egento bare kogamba na omochokoro tare gontebia buna bono erio omochokoro agantebia beka eyanga soa nyomba babeka eyanga atwaigete nsari mwa Isaya agatenena omwana nare barenge na omochokoro agatwara chibicha chinde naende agateba ng'a yaya genda obeke eyanga engiya twakwa chibicha twakwa ebicha toegete omochokoro gati bono ekero ninche narora torochia etisati nere abegete ere maroon nainche ngaenda nkabeka eyanga egetera kere maroon togakwa chibicha inche nabo nabwate omochokoro okoboko ere agatarera enyimbo yaye tabumobwateti koboka ebicha ebi nonyerigereria asi rende akagoka abwo naende bagakobana na omochokoro gochia para omochokoro nere ochete na egari ya ise nkamotebia bono mageto genda buya basi ntoumera nonya kong'akera esimi basi omwana akagenda igo inche bono timaeti ng'a nabwate mang'ana naende inche namaete ng'a nariete eira ere igo egekone bono nachete koumera kabaroberete nsa basokirie amakombe kera egento bakabeka nsa bono naende ngasa kwerengereria naki ebinto ebi buna biabangwa nsa enyomba eyatagete omomura omokogoti asoe naende arende nabo aria buna etaeri ere nayo ebinto biumoire nabo obokombe gocha gwakwa na omochokoro nabo ateneine iga bono naende ngasa gosetuka ng'aki gose namotebeti ekiagera tari gotebia onde ase akorete ki ase amotebeti rende buna atebeti ase ng'a tingokwana kanyora rende akarua omogano oye buna mwanyoigwanyorwa agakora bono riria banya komorasimise ng'a nawe ogwaka agaonchoka akaenda mpaka ase sukuru yaye amotebeti ake egekama bono nabo naroche ng'aki omochokoro ntwamwanchete twesi babere lakini mbabwate obobisi obonene na sukuru yaye ekiagera inche nare komogamberia ao nare komogamberia inche ayane buna anyanchete noria okomogambia omogambia ayaye buna amwanchete bono torochire rende namotebeti kera egento bono nabo nare komogombia buya igo omomura ominto narosirete oyo nyancha korwa mageto ituna rieriete tokomoroka na omogaka naende akomoranga na omoamerica endungunchu bagamba ayabo agamba nyomba ime na inche rende ngomanya inche namogambia ande bono mbabwate ayabo aya ntare goikeria bangambia ninche aya nkomogambia tare komanya rende ng'aina inche bono tware kogamba igo ndora mbuya tori lakini nabwate esirigete ekiagera torochie basokaneti gochia para nere bono naende nachire konyora naki omogaka na omwegeni orenge namwanchete Nyasaye namwegenete iga atumoka ore omokoreri o Nyasaye ore omorisia
ese geto yoka atigite na ndanya gukwana munanjiche atana umungina njintigiti bantu bibagobwone nandikira umuntu yora ateba ngati mwanjiti ine namboreti ng'omungina oya goteba ti mwanjiti kango yintu ari gosamba rende kiara twamwangire ntu abana bonse turi setienda yetu ntubanjite andi ndagante umungina ntoba gose bantu kunyo gusaba beza tigabatoa lakini ikinda gite bankorere lakini abonko bateye akamenya wonde binga ensi bantu mbari korengani kigwango kia beza ande byo kwasiringi 100 mataimbia mono oyo gokoheru mataimbia mono akamenya gutuma kaenda bakeri 10 oyo gokoheru 10 okuno gosini kwae kwarebo ere na bare ngigo tawata nganya gusaba bana bae beza bae muchana nga mumbu more ntumire chibese era kabamoete chibese chiensu nkoriare nandi gento kiare ngo moyo era ari kogokera igare kogoka nga tinga gachirie tangi tutachiroje ntate mansi agakuruma atari ngagire no mungineta gete torendu ntuntorendire na abana ekiaera chuma na chumaine omwana nari tugutuma areta amatunda kurukugachi yo Kenneth bo mwana oyo etwarenga bateneri baba iburi bae binyangi omwana one atwegenete no mugaka ntomwake ndi gionsi nande ntomutoma kirege nero muji basi na barko ndoreta ro mugaka ensune yaranjete nje arate muna yataenda buche rio tenori ginyama na sutori ko njiti gandagire wana itira batu amenyete igo tutabwati sitende yose ya bitina yako gambionde na abachukuru baito ibaramu andi munago jentu tokomogokera twensi ntundo bwati sita yako gambiona baito bitina paka muna tirimbukirega ngakiteri aiwo muntu gambio mwana gitina gotana gaki anya twagosana naye mogosaini na mwana uyu aro tete tinyu muntu gambana bana bitina nandi nje ndete simika bana so musingi umuya bubo Kristo amonto nena ajete bakarandi kurwe mesa bajite kanisa yitu nswati gete akamanya kurandinga ayekerori meyenso mugaka gusumungina orabankwarangeriwa akwarangeriwa tiga abana babo bametega nyare buri no moro nyare buri ariga nchira kyura arangeriwa norangeriwa koro muntu utigete goseni buo abana bawo ko baeto bwanjani akara igete nyumba karorani kwa beta ati umuntu bona ngwe umuswati uri munarani tebiye na iwo mugaka ikibono na gitota ketomenyere iki munarandiga na kyumuntu utagetomenyere gukurangirwa ukuruense kwamanya na wasimigete abantu bawo ime ya Yesu na ndare gatana gento kiriore togeri meyense kobwagweta ngana umwiro gete Nyasaye umumanyete Nyasaye na bari ngigo na tasumbuite bana bayanga niji basanye kubasabirira ya era na bari ngi ata noyo kongana atanga gese no yone nere ni kinga kya konkonya era na bari ngigo nabo tutanyoreri baga naenderio gocha gukwana mang'anayo guchibusio mbia tuyabeka iga kegera no tukoyagacha ring'ana urakwane iguru y'omugaka riri omugaka inje ndateba ng'ana asimigete uburuso buyefses family yaye muna wana atimuka omwana omukogoti no musigari jitantigerete bakongubonde bwonsi umuntu araje bwaye kugamba kina ngaki ngani kinango chibwa bineri abana abantatie kanisa umumuro manene umuntu umukristo oyo kabere paka baiseke mbamu maite Nyasaye jitantigerete umuntu kuja kunsumbwa ya wana ngakinda ara asumbwe omukogoti no musigari ukori chibesa chiayi wa ni jitantigerete bakongubonde egento gyoka ndege ne munere egara jinsa chiri ari kuboka tindo jinga ninjiteme yara ari tenya gitari elia bona guchigusira ngo jigutaboka na giti gansabe ngo jigorigere lienza nganyara chiri jinsa 10 nitake 45 kamanya kwiburi ai mugako uyo sa tisa iguru amasabona ari dikara barisi bagaturanire ere na chiri umutu oye kamanya kwerengeri no mugako uyo gara raisiko paka naja gusaba jinsi 10 nitake 45 Nyasaye gakinkonya ngatura igo
basi rende bogakina rieri atiri mbugete ogosaba nokweng'encha asare naende kagosaba nabarasabera abana naende okoma kobona ki omong'ina chira gwatara mwatuomana nonde ase mang'ana ande twangama ase Nyasaye egento anchete nokwangama naende ekero agosaba iga agoteba na omong'ina kwaturori oroche ng'a mori gochia amo nkwana buya oria nere obwenerete gosabera bokong'u ama gontebia nomaete ng'a ebuku egoteba ng'a igoro tekaiyia omonto ogosoa onye tori na obwanchani naende enchera teri oraberwa onye tori kwabera oyo morochaine ogosaba nakwo okorasabera ritang'ani omobiso oo eki naki egento airete naende ekero aria gosaba nabo arasabera abanto abarwaire gosaba tari agosaba ase abana ekero agosaba bono ogosaba ekero togosaba tore babere yakoinyora osaba nabo arasabera abana baye obasabera kera egento ere nabio ebio are goteba naende egento aigerete iga atebete ekero aigete abana bono bachire babeire buna babeire akamanya korwa akamanya goteba naki omong'ina oyo ebinto ebi bionsi ntomaeti ng'aki biachete ase tore aya na amaseni akorwa ase Nyasaye tabwenereti toire ng'a naro togoteberera naende are goteba ng'a ebinto bia ense mbitotebereria ritang'ani toramoiroka Nyasaye ritang'ani ebi acha totamaeti buna Nyasaye akora ki abirenta eki naki egento gioka naki egento aigerete naende egento abwate tata gete omonto asoe enyomba eng'arusie ebikoroto iga naende are koigwa obate bono nki enyomba ngosibiwere naende ebi na ebinto bia ense eye ebi na ebinto bia ense mbibwenereti tobire ng'a nabio togosasima ng'a omonto orusie ebikoroto ara mokoigwana are goteba ng'a yaya omong'ina bikoroto korusia igo okoeba onyore kwarusirie abasomba na basomba mbatageti barusie bikoroto magoro mbuya aigerete naende egento abwate iga are goteba ng'a mondo tacha minto nyomba asoke bosa eki naki gioka naende buna tware gosomia abana iga are konyora nanyore ebesa yaye oratebe ritang'ani toratana ensemo yaikumi tomakorua ebisi ntoba toremeire iga are goteba ng'a ntorora chibesa chiria chietaisi tochiburukani togokere goika twatane nari Nyasaye akorwa ebisio eki naki egento aigerete naende nabo are konya gotebia omwana oria ng'a mokongo ase orogendo eki motakeire mwaru kero ekanisa etakeire ogokonya nabo are gotebia orang'i atebia gose abana bamwabo baru chibesa bagore kende buna chisimiti naende tare kobacha naende orang'i okoba oire ekanisa egento anchete nogosira ekanisa aro kairwa egento ng'a niga ekanisa tagogotebia yagokeire rioka ekanisa nare ngomwegenwa ase Nyasaye. Asante. Ase amarieta inche nkoroku Dickson Bakora Ong'era Abineri inche ninche omwana onyagosira Abineri Orang'i omokogoti eki ndatebe igoro ya tata natwegereti igoro ya obwanchani tata natobegete amo twensi buna abana baye naende natwanchete agatorenda agatosomi mpaka twensi tokonyara koba tokonyora chigasi tata kingonyora buna nyuma atarakwa ninche atomete enyimbo ninche akerete esimi agantebia mogorere enyimbo agantebia ng'a enyimbo eywo esabari nere agocha gochiera bwango iga tinachi komanya ng'a sabari ki eamineti nkamogorera enyimbo eywo akareta nere enyimbo eywo nere etumegete gocha koragera omochokoro komotebia amang'ana amange abobisi aywo achete gototebia igoro naende tata nyuma atarakwa ntokwanete nere ekero akoenda nyagetari ere achire nyagetari buna are nyagetari tokwanete nere intwe tokwanete nere iga antebeti mosabere natagete amasabo amange mono aonde amaene buna rituko erio ria esabato marogoba buna atebete mosabere ekero naenge ekero ngochi korara buna atwegereti kawaida ngosaba tore ntori gosaba totari gokora ki ntori korara totari gosaba nabo namosaberete tingomanya ngiya endraiveti ase amasabo namosaberete
na meshonete ngateba ng'a Nyasaye amokonya abwene naende ngateba ng'a omogaka oyo oberire ekanisa emiaka emenge korwa buna toiboire noare ekanisa nwagokorera Nyasaye emiaka eye yaberire ekanisa tebase kogenda in vain tebase kogenda bosa timaeti ng'i giandriveti gosaba amasaba aywo yokomosabera Nyasaye amokonye emiaka eye amenyire ekanisa tebase kogenda bosa eki naki namosaberete baadaye mambia yaye bono ngochi gwaka esimi ngoborine naki agendererete nari nanyorete my brother akobwata esimi agontebia ng'a omogaka orarire igo bono tiga totware obwanchani togenderere komenya buya buna totigete. Asante sana. Bachomorigereria baada y'omong'ina gotwerera igoro y'omogaka egwete ganchi tobwanchani aiga ntobwate muromu abo monene agototebia marieta naende ase obweng'e atwerese ng'a kiamomanyete muromu abo. Yes, ng'aki okorokwa? Nchengorwa Safani Oyaro. Yes. Oyo Borangi. Yona iborete na mwaka 36. The late na brother ya na yule kumbwachi. Akiona mwenye yule take akaja kwa 1939 asingi jona nyore tu tataka ndo mwenye mwaka Nairobi. Akaja koletwa akaja kumwenye yule na mwenye yule take hiyo. Ekarotu agendera to wika 1952 53 my mom akasira. Tukatiara abantu tune ichofani tukatera na magukuru gweka. Tukagendera ntataka jakarto munginonde anti hito bakabwatana na magukuru bakatukinya senchire ngiyamana sana ne yangu yetu na lengo the lead senior chief Nyanchoka nero kuwa tata wakakoli bide mmeyo kumia tu alengo bantu tutawate hope tutawate kusemelia sini kayaito lakini asa kunyasale moyo na nyasa wate mipango ya bantu baye akaleta Nyanchoka linda ka support na soma na galbaga kamagambo ngakora kejesi kamagambo ngona alikuwa nganda bugema kapati ndiko nganda bugema bazo nganda bugema ndiko kora form 3 4 ngai kuchiwa sinado bantu bora tinaji ngajaka na bajaka ile kosi kamagambo ya pitu ngachaka roko na chaka Nyanchoka ata kukuminga akata kutisika banga tinagenze bugema kamagambo ndi ujunga kwa kata rona korza ego ngokonyigashi. In short, nyabini nyasaga nkonya kala nkonya kana ko liga sibono tukapwata na Nyanchoka na mayati nilega nkori malenga mauga tukapwata na bone karo mungu tukulio ilinga kole ko le jubia 1961 tunga cha ko walimu tukapwata na bone byo sengatora chingulenga ngamo support nende tukapwata na uyo mto kala ngokole college konya uchile kulikunya macha alia ana achikuburugera mauga ikese kwirende kambi nkamurusha ngamoire school paka kasaga bendere kala nagenda bendere akasoka kore standard itageta bya sana kamwira gusi highlights akora form 1 and form 2 kala kora kanyore certificate nkaranga wana era aruoro nera nyore kibarua inde tutu arume chinguru jo konya bana bande ekero aso walimu tawa kwa kanalia bore na kitutu akataja mache ta kwa bukaera na nenga kiyo ngoso enga kiyo ya moiri jimu ya moi abali mungwanje ruwara bakora siasa bakatwa bali kamiti bakanchora mochemo ni ukani kwa sigma bakachache na banda bali mbande ka bakanga chinguru ekara mere muyachi goche yo ya registration ibande ngatwara chinguru kana twara chinguru ka mugi delegation na bakoti sibosongo tomato batimanya babaka balitwara nga officials bakanga toma baganga na kirongo ko muntu akangiri makiro muntu akagwiri maiga to abantu nkarna nkawe brother nkarna na ariko bana kabosa akasagara so akachoa ase registration oikisumbo na akaswa ase government mpaka ntiri ajaritaya
ani muna kuiga akonyole pension yaye twabweteranire okonyera abana banje na akonyera abana nyasaye tusenire twabyukire n'abana my auntie noru makomagana babyukire buya twabere nomongoko mwana sana tuliega about 2.5 years ago omoyo kumubwatiriga nomulishyangenere akapasa we nikono kikangumisa sana na ndio wana munene yale kuandika bandera ngajana ndo sirire kikanga okungu sana wata wantu kwetu mugana unere muna twakire buya kero mundalu buya boye wana mbaburi nganya sana kona gori bintu bya ina ngindi chomana wanya sata ali yite mwana nogenda bagwatikana lyuko iko nawasiri to bota magomba sana kindo kiana metrio kwega akaru mocho korata to mugano yanga kia motivate in fact I got relieved kana weteti unga maana konyo choli bwana igoro yana njenda jego sanya onye ngokoro muki konta bugwega we shall meet asubonto tatanekane yone ngo wasimlikwane my brother ni umuntu muya muri social anzi muna bana ba ma yo kolese kali abana liko byego kuna kubara ko kwanikidem yo kali ko eka na iko na bana matenga ay bana waka gota abana basino bana kolegi eba mama jimucheso bono na otu akini tego akini ni nyasaye ngwa matoka hizo obusirire matoka yaje anje ngane tiri ngajeliana boso nyasaye karanchanga moyo ngwenigia imbo mwegenu ndale nogo semelia ngantumera nasutwate kanandere mani ngomboli kwana kena. Thank you so much. Yeah. Biamono. Marehemu Abineri Noyo Minto nenjera nakinete yanakinete nganyara babe obeire omonto monene gose babeire abanene ase busibwane egera ngokwana igoro yaye na inche Abineri Minto ganchete cheche ande ganchete kuna kunduka marieta kuna kumbaka eye cheche anko ndangeri sobi ondangeria marieta aho gosondo kumusike eria engerieta ria masikani ekera arenge skuru arengo soma bendera arenge sana ibere aso yo Minto metusero obe osirire ekera arengo mwalimu igankoboka mambia onge vitabu na mubogoreri ero minyoka gwange eko yanda arenge kerasi egeke oike skuru na mubogori vitabu ebyo naika na moekera ari paredio so ekerasi twali lanchi twaira na gocha katuguna kwira na gocha nere gakuna gongorere cheche nyubwate besa atangaine okuna kondutera kurumaega anya nesiringi onya kondutera tugwigange ne nyango se chiro antebeka chuli bitungurumu twatira twaicha marangi garenge cheche kuna kondo kamarieta gete ekeraga netia mache kururoche enyimbe ye morocha eto mwaro noyo Abineri nanje tukuna gutara ne nyimbo oicho teba ngaya ne nyimbo mukienda ogenda roche onde orenta mache otoirero gotuchwa koraki tochugwesibi ndeba so wienge bana ba Minto mbarenge gochimba ngwesibi roche indutu arenge koliki kubali abake twagenda roche twabarenta noyo onenge gotomuna Abineri oyo sirire iga ongo ikakera bakanetie ke bagateti ontebige chioro siro ngoli otorentere tokoreki tonyu igona banchite nero orengo omwango nande ntwachaine egeko eraga nchite cheche iga nanchite kanisa na incha ntebitere so Minto mbwanchite kanisa nana batorochora koreki enyangi bakabono iga ekanisa ine rangoreteki nere mbwateti nere munakoreteki munasirete nere abwateti ebinte ebinge asichinkwana ari munenchererie omong'ina ateba ng'a
kabu muntu bwa mang'ana make ande nekene gekogerekera uri omonto bwa omonene turi gotwara mang'ana mange muri koiranera na muntu nobwanchani bokoba gokora ki bokorokia kweri ekero omwanchete Yesu Kristo igo nonya orarire ndire nachete iga matanga tugakwana nere akang'akera okweri agateba nche tigankore ki tigangende igo rende tingoteba bobe bonde egekogera igo twanchaine nonya narenge omoka atambe obwanchani bwabo nabo bwarenge egekogera abaibori bana oywo orenge mama na tata mbarenge gochia ekanisa ntonyoti moibori ogotwegera igero ya ekanisa lakini nkeigera korwa ase bare tokagenda ekanisa tokorwana magega oyomo ase oyomo nkabwatera abwo abande korwa maega bakabwatera abwo tokabwati igo mpaka omoibori mama agacha kobatisa nere akagenda ekanisa igo egento ndatebe ng'a komwancha Nyasaye na egento kia omonene ekenene mono egekogera ekero tokomanya Nyasaye naende okwegeria abana eyio na egeneration ere engiya egekogera ngotwara tore ogosemeria Abineri ominto iga ararire goetera ase eumbwa yaye na intwe twatwarire ogosemeri kweri engaki eyemo na intwe ntokore ki ntoumera na emambia eyemo togoke twensi ekero Yesu akoirania oboruoti bwaye mbuya mono. Ase amarieta ange orikugire ase Nyaboke orang'i Abineri na omwana ominto ase abamura baria batano Abineri ominto nere oyo okabere inche igo natigetwe omoke tindochi baba nkaba nkonyora ekero baba oyo okabere agocha tindochi engaki aye tegekogera narenge omoke mono ekero nachia koramokia nkanyora baba keribu nere ororo na mago bagatorenda mpaka buna twakinete gokina kwa abana aba iga abana aba bare kogenda mogondo mambia sana buna naroche na uncle Sospita barema buna ndoche barema bacha banyora barugeirwu babeka obokima ase egete igoro iga barema tena bagenda bare gosoma magena intermediate nkaba tata Nyanchoka akang'ira ekero ang'ira nkabera ororo akang'ira kericho natwaberete komondo omoke naende gochia ntamanyeti kende buya okorora binde nkorora narenge tokabera na tata bosongo Kericho tokamenya togaicha Sameta ekero naba nkong'ainia ande ngacha iga nkaenda esukuru Nyangusu nkasoma ororo nkaba nkorwarani nkagenda Sabania ominto omonene ominto akang'ira mpaka Burangia SDA nkasoma akang'ira Nyagiki nkabera ande nkairana Sameta esukuru abana aba baminto chingaki chiabo barenge igo bari kosia Rogena basi Rogena mageto ominto nabo arenge ari gosibwangwa sana mitutera ominto na baba keribu nere nakong'ete ekero batagasieti nero gosia Rogena imagine abana bagasugumana igo goika buna abaiga baminto naende bakombwatia ekagera bakanyora chinguru abana abo bagasoa bakaenda esukuru baenda esukuru bakabwatana amagoko mpaka bono iga babwataine amagoko inche nabo naikerete abwo igo ngoteba iga abana baminto mwensi pi bana ba orang'i naba bonsi omochie oito omogima motware obwanchani omaete eng'ana omorani nabo agocha orande ring'ana kwarusia erimo ororo riagokonya obaire ebarosi enene yokoba ring'ana gete mogwenerete mogokorera abana baminto inde moigwane mobamo morore keini ase kero onye kegochi kobakorera lakini tindochi kerochi mobamo buna tore amo igo buna bono ninsa kende gionsi gose ninkwana bana baminto mbariko mpaka na abana bamura baminto bono inche ngosaba omorembe obo ase enke basabe Nyasaye nere batware obwanchani Nyasaye na obwanchani otware obwanchani togochi konyora amang'ana ande gekogera kobwate obwanchani mogogesekana oyo omino tokonyara gokora ki goetana na omonto bono inche nare aywo mbuya mono ase ring'ana nengokucheramia mageto orang'i Abineri na oyo ominto inche mama gasirete kare tore abana abake nkanyora Abineri
Oyaro, Metusera, barororo. Bakabwata bakagenda esukuru tulika tukonyokera na magukuru. Magukuru agatorera agacha ngajingara tumusu ngajikurara rero mwana imichi kera narera ande ngachangaruo magukuru akandusio akandetaka akatatinte kiti bana banyugutanga isiku igo aba minto oyaro bali kubuka mambi bagena mugondo ni yangu sosibita na bindi balima bamanya kwandi sukuru magena bakorwo bachika nande acha marago nande basoma mugondo balima mpieto abake bono nabo batorerete pako yara gachukuri kwegasi ngamanyi kwanza ugasoma sukuru ndingi tukomenya sukuru ya muntu isiko yakine naye kurukana gane sukuru abana baminta bande ngo ganda bangi sukuru bagenda nje kingi tukasoko isiko kila magukuru yale kondenda n'umwana oyo minto mukogoti oyo kwanaga igo yara kirali kwegasi agasi kuturere fees tukagendera sukuru tochetie ntachitiande paka ngaro na toboire sukuru yane lakini bono ekena jigwike miaka yane nka kana nyore familia yane na bote saiga nane ko entre familia yane ngaro ngakoroki kanyomere mu yaro esaiga na korete nyangi yane bakanyora umwana mutangani eliagara bana bane kera bajukina tarinje na barete nyangi abnibyo minto ubairete bose bana bose nane naba bari gukora mebuo yega inchenda rutoni singi ikiaga na bwate ina yako ndeji barua na kanyatinda kachoni saiga ya bana igabana bana bakinirete mwabineri nande nere bieko orukubaira abanyaruka numu nawamura yengo te obwama te tuabwate echindugu cyane ebwarenga ali yacu ikiagera ntu aramanita ande ndujitu kwa usana ndonzi paka ngajikanyoleke barua ngakore gasi endugu yana binini na ali bitu bwalimu ekare bwalimu nandi bwajiko mbaliji bokara akara atari kidogo tukabota ngagenda agajatika asina renge akabera matuko make gakoreke barua gya ndero monti nande ande akamanya kwira akarangiri ugochaka nari ayito gochaje kwasoa ase minusi ya yebibande igo abneri na kote elo nene na omura wa mwabo ntaro chiba kurwana lakini bagotorerana ga bona sitwe ikeire nyasawo to seseni otobekire kanisa tuagende kanisa bono rende ntogo saba marehemu ni aye bakorite ndi to basabirani marehemu rende arare na nyasawo biamono asa marietane iwanguru kumagrate sarange oyo mugirende seitongiteri askano oyo minto abineri mokoyone nande muna nakinete no nakinerete gaiga kero musubati ominta asogete gocha gaiga mumanyete kare kero omonto asokire ngoegwara omwana oche komorerera abana baye inche narenga omoreri oye no narenge gaiga bwa bineri ngamorerera abana no nasomete gaiga rikura paka abana bakaba banene na inche nkaba omonto omonene kawaida kero kwabera omonto omonene nabo gocha kwagenda mokoyone mbuya twamenyete nere iga arenga omwororo nande nanchete ring'ana ria Nyasaye saidi muna namenyete inche tang'eti keboko nonye na erituko erimo iga arenga omonto omwororo ogotworokereria ring'ana ria Nyasaye nyinyorete kero yaikire chuma iga agototema nakora bwango esabato ngochaka ere twakora bwango rinde esabato ekero egochi gochaka twakorire kera egento nabo twamenyete buya ntorochi magosa ndosi nande nabo tobete buya nere
mokoyone nabo ngochaga iga naende ondora inche mokoyo yende none esimi nere togokwana nere zaidi lakini tantebeti muna naigwete bobe nabo tokonya gokwana lakini tandete na mbuya naigwete bobe egento arenge gokwana na ering'ana ria Nyasaye sana sana abakombori mwabokire buya na inche namotebi twabokire buya twakwana nere onga mosubati ominto twakwana nere twakora nere gaki bono Nyasaye kamorangeri korwa ase oboiko bwa ese ere orosirie enchera yaye okorire na intwe togosaba bari twatigara na intwe torosi chinchera chingiya kiagera osimikire omosingi omuya mpaka ase abakoyoye mpaka ase kerase na intwe Nyasaye atokonye tobwati chinchera chiaye abachokoro baye kera omonto naende eke na egekone inche buna nakinire nabeire omonto omonene tinanya korora omogaka obwate asiri na omochokoro oye iga eki yaani na egento twarorire buna na egento egekone nabo bare na omong'ina oye lakini tari komotebi buna igo buna anyigwete gaki bono twatigeire tore inwa na omoichano lakini tori moichano ase Nyasaye ere namanyete nabangete ase intwe mwanyabanto bono noyo abeire omoichano bono tiga totegerere togeni mokoyone buya enyangi yaye ere buya buna arenge omwororo tokore buya timbwati mange Nyasaye abaseseni buya mono. Ase amarieta ngorukunora na oyo bwa Abineri inche egento nare gochi goteba ase tata oyo orarire ndotema gokwana obuya bwaye ntokonyara gokobukora lakini ndeki mono ndatebe igoro ya tata na omonto orenge ompole nanene mono na omonto orenge bwa amang'ana amake lakini arayoba ogosemia nakobua mono nanchete abana baye natobigete ase obokristo tukundi noe na erimo tata arenge gogokwana agotebi gose na gose agotebi kende gionsi egento arenge korari na omorembe nanene mono ekero twachete nyagitari he was chofio tare korekana ng'a muntu ore gokora ki orenge gochi gosira gento gio kare gotebi genda ka mondorere ebichokoro ribiri ebichokoro biane natwanchete ndotema gokwana ntogokora naende abaiseke mono mono ntwarenge close na tata buna monto onde bwensi atakore ki atabe nere mono mono egento gio karenge gogotebi baba kwachire igo bono egento eki tochande obogima bwaito bwensi nane nerako nkweba because twari gocha tonyara buna ikaransi tari egento agotebi baba kwachire abachokoro mbuya bare eriete eri bono ntoroche ng'a twari Misiri lakini togosaba tosaberaniwu mono na kobua mono obokristo bori tata atobegete onde tasuka korwa ororo atoteti ng'enche keri nakaibori korwa enda ya mama nanya gwoncha maru na abana bane emunywa togosaba Nyasaye atokonye tata tarwa ororo torwa ororo gose twende against the will of dad ti Nyasaye atokonye naende obuya bori bwa tata bogenda koba ase efamily naende buna atotigete tobere na omorembe nabo tata aganeti naende egakwa ototigete na omorembe motosabirani. Samarieta ngorokweri Kanyangweso oyo bwa Abineri inchende oyo gatano ase family ya tata ominto buna twakina gatokini ase obomo twanchaine buna abana abamo agatokini ase ekanisa naende nabo togenderete kobera ekanisa buna atokinete tata ominto ngotosegete arenge sana ase okwegena buna inche I can remember tata ominto 2 consecutive months akong'akera esimi karibu saa 5 saa 4 akombori gwachire ekanisa matuko amange ng'omotebia inchera ande matuko amange namotebia mbono ngwesibi unfortunately eri twarenge nyagitari tata agochi gosirera on Saturday naigete onche narete oyo bwa omoeri goika tata akambori naki kwanyora iga moteine ekanisa narenge ng'ogotebi nonde nyagitari komotebia na omochokoro oyo ontebi akamaga ontebi ochoche enchi okogenda ekanisa late tori goikera mafunzo onsi ng'a obori ning'ogotebi ng'a nkonyora onde
tominto agantebi kero naragwakeire esimi mara chintunde chitaringe ngonyora ere late naende toraiki ekanisa. Baba yetu alitupigania, alituweka vizuri kimasomo mpaka saa hii, hata kama ameenda achatuacha vibaya, but kimwanya bantu na kwangu accept, lakini through the will of God ntuegenete ng'a asare na tutigete buya nande turua amasabo ntoreme nande ntogendere kunyora tata ominto botambe nande asare iga agenda asagia ase eng'encho iga ebangete ase orogendo rwaye rwa ense nande ngoteba arenge ng'a Nyasaye morwanerere egasi akoreire Nyasaye tebe ya bosa. And my prayer is babangu alikufa kishujaa, na from the look of things my father was a hero, my father was a man of the people. Thank you. Jina Elkana Wemugire Jomoko ya Nyagosira. Nyagosira ni aronkineti from early childhood, some years back. Naona kamenyere boyaga. He was a jovial man, a man of faith. Wasabakwa nenguringa abana na abachokoro baigie mbuyaye bamugu baba basio kwasa abantu nanda batwara omusimamo boko mwege na Nyasaye kera both families nichi iga na sobon na bangna romasi barwete nemechi ebwato okomasikano komwa wa Nyasaye banyara ko baba okina nechi mbaraterecho. Asante. Ngoro kwa Irene Makeira Orangi kamumurabo mugakoyo igora arira omonene orubuna twaberire nere gaiga koru 2004 up to today nana korora ituko rinde agotuomani gosako gechigwa totebi ng'ana rinde tabwenerete. Indeed he was a hero. Twabeire nere buya ase amatuko aya onsi pi goika buna yaikerete akaba omorwaire nonya nintwe totamaeti rende nonya tarwarete mono. Twachete gokwana nere rituko ria Friday tukamonyora oisarance the scout mogetororo komobori inki otachiera amatango ogonteina yaya inche buna oteneine omobaso oyo tingonyara gotenena imbe buya omogaso oyo ngochi gotenena ong'ita komobori agaseka ng'ora igo nkamoteine amanyinga otakabwati omobere tiga togende nyagitari torore. Amambia yaya buna toiranete gocha komoira nyagitari arifurahi agatenena buya agang'oroki ng'a inche na omonto mbwate chinguru gaetana na enyomba kabisa iga ogokunia enyimbo yaye ense ogontebi chinguru mbwate chionsi. Lakini ekero nachire korengereria buya okorora ng'a namabere andocherete tingomanya akarora ng'a tiga ng'oroki ng'ere mbuya are agatara iga agotoika geisieri agantebia ng'a enyimbo eye mbogoreti teri engiya tiga nchenchie enyimbo eng'ao agachenchia enyimbo eng'ao. Nkachaka komoboria ng'a etabauti ya eye gwachenchi na eye kwabwate ni gani? Agantebia ng'a eye nengiya mono kobua eye. Akayebogoria tokagenda tokomotetia tokobogoreria riburi agakana yaya ni karibu togosuka ake iga togoika nse abwo geita moino nkarora okorosa agasoa kweyana agantebia ng'a omogaso nabo ogonchanda iga bono. Omotebia yaya inche nkwantebi rende ng'a naende kwabwate eproblem ya egekuba agantebia egekuba nakero ki nabo gekombwata ekero omogaso ong'akire agatenena akayana kabere gatato iga naende akea chinguru tokagenda. Togosoa egari ime nkarora taisaranseti buya nkomoboria nki rende otagoikaransera buya tokobekera omochibi naria oraikaranse buya kumbe konyora orosire tokamosukia tokamoisaransia buya tokamobekera omochibi togosuka ase nini naria akorapsi tokomobwata tokomoboria ng'aki kwaba agatotebia yaya mbuya nde togende inwe. Indeed togatirimboka togoika mogonga tokamogorera ewatermelon akaria buya
omobori endagera nkoria ore buya bori ng'aki esiororie kogochandaga ntebia appetite nero ntabwati nenda yane eichire lakini mbuyande. Buna twaigete etaoni naende tokamogorera amabere akanywa tokamoa echimeroni echi naende akaria agatoisanekia mpaka agatotebi ng'a bono yabeire 12:00 genda morende abana. Ntwamanyete gose tata nkogenda arenge because he was very strong. Tare koorokia ng'a nabwate mochando gose kende mpaka abande kebakong'akera chisimi nkobakania ng'a yaya mbuyare tiga mbakere ebicha morore buna isaransete. Ngabakera ebicha bagachia korigereria buna ikaransete amaene bagateba mbuyare. Eye naende estory yaye nabo yabete enyeng'e igo Nyasaye tokoiraneria mbuya mono twaganirie amasabo amange erinde tonyare koba tokonyora oboremo. Inche abaibori bane bonsi mbasira ekero mama agosira ndiri tandocherete nonye mabere anteti ng'a wewe uko na baba uko na mama mpaka ngarigie agantebia ng'aye torachandeka abanto bachandekire naba iga. Bono inche goaka esabu mpaka ndora ng'a amabera naro aywo are korora omanya kong'oroki ng'a inche na omonto mbwate chinguru. Asante. Inche ase amarieta nkoruko Angela Bwari mokama omora bwa Abineri omokogoti. Tata na omonto orenge omuya orenge koencourage abanto orenge gotwakera esime botambe ong'itaya mbori ng'aki ng'endererete tindi ngocha komokwania omisire obokima bwane bwa obori nakamorugeiri kera rituko are gonteba nabo yamberete akong'u sana gwanchera nonya nyinche ekero natebetiwu yamberete egetiero sana gwancherana ng'a ong'eire obeire kagototiga. Lakini rende bono ase onsi na omonto Nyasaye orenge gotosaberania arenge sana naende chingoro chiaito chiancheranire. Asante. Inche ase amarieta nkoruka Rosi Omoke inche mokama omura bwa omogaka tata Abineri omura o kabere. Ase amatuko namenyire omochio oyo iga buna mokama omura oye twamenyire na tata buya totanya goetanana naende ngaki. Agotoirete buna abana baye kabisa nanarete gototomera endagera ekero tore Nairobi agotopakeria buya smart otokora ki otoretera. Twasirie tata otwanchete naende ntwamwanchete atagete abanto bamenyane na omorembe tatagete banto betana naende rituko eri. Ase amarieta nkoruka Audrey Ariri inche na omochikoro bwa Abineri. Sokoro nabo arenge omuya tuko ndie yatuomaneti mange gotwachia advice chinyinge bono bachiete igo.